Her bireyin hikayesi farklıdır. Yaşam tarzları, tercihler, istekler ve seçimler gibi. Gördüğümüzde hissettiğimiz dinginlik, mutlu anlarımıza anlam katan tercihlerimiz ve daha fazlası. İşte tam da burada biz varız. Yaşamınıza değer katan ürünlerimizle görmek istediğiniz atmosferi memnuniyetle taçlandırmak için buradayız. Ve en önemlisi hikayemizin bir parçası olmak için de buradayız. Kalite ne kadar iyiyse memnuniyet o kadar kaçınılmazdır. Bu nedenle Türkiye'nin önde gelen üreticilerinden biri olarak üst düzey üretim kapasitemizle öne çıkan fabrikamızda saç kesiminden montaja kadar olan her aşamada özenle seçilmiş malzemelerimizi kullanarak yüzün üzerinde farklı çeşit ve ebatlarda teknolojiyi, kaliteyi ve konforu bir araya getiriyor, her bir şöminemizi mükemmelliyetçi bir yaklaşımla işliyoruz. 1999 yılında başladığımız bu yolculukta bugün 2000 metrekarelik kapalı alanda 50 kişilik uzman kadromuzla sizlere en iyi hizmeti sunmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu sayede size uzun ömürlü, estetik ve fonksiyonel şömineler sunuyoruz. Yaşam alanlarınıza şömine kalitesinin izlerini taşıyoruz. Tüm bunları yaparken doğamıza değer, insanımıza değer diyor, üretimin her aşamasında sürdürülebilirliği benimsiyoruz. Türkiye'nin önde gelen şömine üreticisi olarak inovasyon ve kalitede lider olma vizyonumuzla yaşam alanlarınıza değer katmaya devam ediyoruz. Şömine, şöminede kaliteli üretim için buradayız.